Nyob zoo nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nej pab saib kuv daim clip no thiab. Ntawm no kuv yog Nuj Kwm xeem Lauj na, kuv nyob rau sab Xab Nyab Npus Lis. Ua ntej no kuv yuav coj nej mus paub txog ib qho xov xwm uas txaus tu siab thiab mob siab tshaj plaws rau kuv tus yawg no na. Ib yam tias nws hluas hluas tiam sis kuv yog phaj tub nws yog phaj txiv ces kuv muab nws hu ua yawg. Tam sim no ces kuv yawg no nws tau ib tug mob hnyav heev li na. Nws tus mob xws li yog uas raws li phej mom thiab lawv hais ces yog nws mob phab nyaj lub huam cais na yom. Mas peb kuj mus kho rau txhua txhia qhov chaw los kuj kho tsis tau kuj kho tsis zoo thiab, vim rau qhov tias thaum nws qhuav pib mob ces peb kuj tuaj rau hauv loos npas los yog hauv es hoo mom Loos Phaj Npas no los peb kuj tuaj. Peb kuj yeej xawb caws kawg na, peb tus yawg no peb yeej xawb caws kho kawg tiam sis xyov yog cas pes ntshe nws daim ntawv thiab nws txoj hmoo yeej los li no los yog ua li cas tiam sis peb yeej hais txog lub xaib cai ces peb yeej xaib cai kawg na. Peb twb coj nws mus kuaj txog puag tim Thaib, peb mus rau lub nroog uas Cas Vas Naj, peb kuj mus kuaj nws tus mob puag tim los thiab tiam sis phej mom lawv kuj kuam nws tus mob tsis tau zoo thiab lawv kuj tsis paub tseeb hais tias nws tus mob yog mob li cas tiag thiab yom. Ces peb thiaj rov qab los tsev ces los tau paj mas li ib ob as thiv ntawd kab tias ntev kawg tsuas yog ib hlis, ces nws tus mob rov qab huam tuaj na, ces thaum no ces mob heev na, mob heev heev ces peb kuj rov qab tuaj mus kho hauv Luam Phaj Npas. Ces peb tuaj kho tau ob as thiv ces thwm tias nws kuj qhais lawm ntau thiab nws kuj zoo lawm ntau thiab, ces peb thiaj li rov qab coj nws los tsev ces nws kuj zoo tau paj mas li peb lub hlis thiab. Tiam sis mas ib yam li hais tias xyov yog txoj hmoo tsis muaj thiab mas los xyov yog ua li cas ua cas nws twb kuj yeej nyob nws thiab mas tab sis mas lam caj ntawd ces los tau los txog rau lub ib hlis yuav luag tag lub ob hlis ntawd ces nws rov qab mob, nws rov qab huam nws tus mob no heev heev na. Ces peb thiaj li hais tias yuav mus nraum Thaib no tiam sis zoo nkaus li nws tus mob no mob heev dhau lawm ces peb kuj mus tsis tham li na yom. Ces peb kuj coj mus kho pem Hooj Xaj, peb kuj coj mus kho pem Hooj Xaj pem los lawv kuj tsis lav thiab na yom, ces lawv thiaj xa peb mus rau nram Hoo Mom Xab Nyab Npus Lis. Ces peb thiaj mus kho nrad ces mus kho kho los zoo nkaus li kuj tsis kheeb thiab, zaum no yog zaum mus kho es xu thaib tshaj plaws na. Mus kho ces los txog ces nws cia li xiam lawm ntag na. Ces mus kho nram Xab Nyab kab tias ntshe tau muaj li ib as thiv thiab los yog tsib hmo ntawd lawm ntev kawg, ces nws yeej tsis vaim thiab ces peb thiaj rov qab muab xa los rau pem Hoo Mom khueem Luam Phaj Npas pem no na. Ces lam caaj li nrog phej mom lawv tham li ntawd tas ces lawv kuj hais li ntawd na yom, lawv kuj tias kho los ntshe yeej tsis zoo lawm no ces peb thiaj li muab nws xa los mus tsev na. Ces peb muab xa los mus thaum 3 moos thiab 4 moos ntawd na, ces peb ntiav cov nkoj me es nkoj nrawm li xa los mus xwb na. Ces xa los mus txog tsev kuj tsis ua li cas thiab tab sis mas nws yeej sab kawg li ces los pw tau ob hmo xwb ces xiam lawm na. Ces los pw tau ob hmo ces nws tso peb tseg lawm ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm uas ua rau peb cov kwv tij txhua leej txhua tus tau kev nyuaj siab thiab tsawg ib tug kwv tij lawm. Tab sis mas kuj tsis ua li cas yom, ib yam peb ua neeg nyob no ces yuav hais tsis tau tiam sis mas yog hlub hlub nws cov me nyuam. Nws muaj plaub tug me nyuam na, lawv tsev neeg muaj rau leej na, nws muaj plaub tug me nyuam. Ces peb tug ces yog ntxhais na, ib tug yog tub na, tus tub yog tus yau kiag tam sim no muaj 5 hlis xwb na. Ces nws txiv kuj xiam lawm. Tias leej twg ho tau pom clip no los ho nrog peb hlub thiab, ho nrog peb xyuas thiab. hais tias txoj kev nyuaj siab no mas yeej hais tsis tau, vim rau qhov tias thaum nws mob ntawd yog ua li cas, vim rau qhov tias nws txiv los kuj mob thiab na yom, kuv yawg koob los kuj mob, ho kuv tus yawg no los kuj mob, ces nws tus yawg koob ces tseem yog kiag nws txiv thiab na, ces nws txiv los kuj mob hnyav heev thiab na yom, nws los kuj mob hnyav heev thiab. Ces lam caij mob mob li ces kuj yog uas sawv daws sib pab kho, kuj yog uas lawv, nws tus tij laug xwb na, lawv sawv daws sib pab kho ces kho kho txiv kheev me ntsis ces ho kho tus kwv xwb na. Ces kho kho ces kuj vim tias ib zaug no tus txiv ces nws txiv ces kuj nyob zoo, kuj nyob tau, kuj noj tau mov nyob tau, tab sis nws txiv laus na, hnub nyoog paj mas li ze ze 80 xyoo na, ho nws nyuam qhuav muaj 27 xyoo xwb na. Ces nws cia li ho tso peb tseg lawm thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho uas tu siab kawg, uas peb txhua leej txhua tus yeej tsis muaj lwm txoj hauv kev uas yuav tawm tau thiab yuav pab nws dim ntawm nws txoj kev tuag. Tiam sis mas kuj yog ib qho nyuaj kawg kiag li na, vim hais tias thaum ntawd ces kuj tsis pom qab yuav ua li cas yom. Sawv daws los kuj yeej xav tias yuav cawm kom tau nws txoj sia, tiam sis mas kuj pab tsis tau, ces thaum kawg nws kuj tso peb tseg thiab na. Nws tso peb tseg yog hnub tim 4 lub 2 hlis ntuj xyoo 2018 na. Nws tsis paub tias lub hli xyov nqeg li cas, tiam sis mas nws yog hnub ntawd na. Mas kuj yog ib qho uas tu siab kawg, ces txij li thaum uas nws ho tso peb tseg lawm ces peb kuj muab nws los ua kev cai dab qhuas raws li peb txoj kev txoj cai thiab na. Ces peb muab nws ua kev cai dab qhuas ntawd tau muaj li ob hmos thiab peb hnub yom, ces hnub peb yog hnub peb muab sam sab na. Ces kuj yog ib qho uas tu siab kawg li, mas kuj tu siab kawg vim tsis pom qab yuav hais li cas thiaj li yuav zoo siab yom. Vim tias kuv tus yawg no los nws kuj tsis yog ib tug neeg phem thiab na, nws yog ib tug neeg zoo zoo thiab xwb na. Nws luaj li no los nws twb tsis tau nrog leej twg ua ib rooj plaub li na, nws twb tsis tau hais ib lo lus rau ib tug neeg twg mob siab li na. Tiam sis mas nws kuj yog lub ntuj qee, ces ib sij huam nws kuj tso peb tseg lawm. Qhov no kuj yog ib qho uas peb tsawg ib tug kwv tij uas nws txawm tias ruam ruam los nws ho muaj lub ntsej muag nyob rau ntawd, yog qhov no yog qhov zoo dua na. Tiam sis mas ho yus xav li ntawd los kuj tsis yog ib yam li qhov yus xav, ces nws kuj tso peb tseg lawm. Thiab yuav hais ntawm uas niag kuv tus yawg no, nws kuj kawm ntawv thiab na. Nws kawm pos ib mus txog mos plaub nws kawm ntawm hoo hias pab thum qhub eb na, thiab hoo hias mab thab nyoos xub npun qhub eb na. Ces nws kawm tas mos plaub ces nws yuav poj niam. Nws kuj yog ib tug tib neeg uas kawm ntawv tau zoo thiab na. Nws xaiv nws keej tshaj plaws ces yog phas xas Askiv na. Nws kuj yeej keej kawg li na. Tab sis mas txoj hmoo tsis muaj nws ho tuag ua ntej tso peb tseg lawm. Tab sis mas nws kawm txog mos plaub ces nws kuj los mus yuav poj niam lawm thiab. Ces nws txoj kev kawm kuj yog los tas rau mos plaub, tiam sis mas nws kuj nyob nws kuj tsis tau mus nrog luag thab plaub thab ntug, yuav mus xeeb plaub xeeb ntug rau ib tug neeg twg. Tab sis qhov nws tso peb tseg no ces yog nws tus mob tsis tso nws tseg yom, xws li nws yog mob phab nyaj huam cas ntawd ces phej mom lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab yom, lawv kuj kawg tswv yim thiab, peb los kuj kawg tswv yim thiab, cas peb thiaj pab tsis tau nws, peb thiaj li pab tsis tau nws txoj sia, ces nws thiaj li tsis nrog peb nyob thiaj tau tso peb tseg lawm. Ces qhov no yog ib qho uas peb cov kwv tij tu siab tshaj li na, uas yuav tsis pom qab hais ib lo lus li cas rau leej twg li na. Yog hais tias leej twg tau pom clip no lawm no ces ho pab hlub thiab na. Naiv Lauj na, Naiv Lauj nyob lub zos Khoo Ej na. Tam sim no nws kuj tau tag lub neej txoj sia rau vas thib 2 lub, vas thib 4 lub 2 hlis xyoo 2018 no thiab na. Ces yog tias leej twg pom no los ho nrog hlub, ho nrog hlub pab txhawb dej siab thiab na. Thov kom koj tsuas mus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus kom tag ib txhiab ib txhis na. Txawm hais tias lwm tiam koj mus ua rau lwm tom neej los thov kom koj ntsib tus hlub koj thiab ntsib tus niam tus, txawm peb nyob tom qab los peb yeej hlub thiab tshua tshua txog koj kawg li, tiam sis mas koj tso peb tseg lawm ces koj thov kom koj tsuas mus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lwm tiam na, thiab mus ntsib txoj kev vam meej mus lawm yav tom ntej tsis txhob zoo li tiam no.